bayar atau beli, klik lainnya, kemudian klik lainnya lagi, pilih menu multi payment. Masukkan kodenya 70017, kemudian klik benar, kemudian masukkan kode virtual akun Mandiri kita. Setelah itu kita klik benar, kita masukkan nominal yang kita inginkan, misalkan 50.000. Kita klik benar. Nah, ini ada tulisan pilih nomor, kita tulis angka 1. Setelah itu kita klik ya. Lagi kita klik ya. Nah, pengisian deposit melalui virtual akun Mandiri selesai. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.